Nama permainan tradisional ini yaitu klekbreg, di mana dimainkan bisa 2-4 orang. Permainan klekbreg ini medianya atau tempatnya di pekarangan, di mana pekarangan itu harus digambar dulu berbentuk persegi, yaitu di atas 2, kemudian bawahnya 1, di bawahnya lagi 2, di bawahnya lagi 3. Dan di atas yang 2 itu ada gunungnya atau lingkaran. Klekbreg itu sama seperti engkel lain, cuman kalau klekbreg itu kan bregnya itu ada pelengkungan yang paling ujung, atas, paling ujung. Nah, itu terakhir. Jadi setelah itu nanti kita akan punya rumah dari pas breg dilempar ke awal main, bisa di kotak 1, kotak 2, kotak 3. Nah, itu rumah kita nanti disilang. Oh, itu kekuasaan kita, tidak boleh orang dilangkahi lain sama orang lain. Orang lain tidak boleh nginjak ke situ, ke kotak itu. Sesukanya dimanapun gitu. Maunya di mana? Yang kira-kira musuh itu susah lewat. Nanti kalau umpama kesulitan, sudah ada bintang semua yang kesulitan, nanti ada tambahan. Biasanya ada tambahan di pinggir, bantuan ya, supaya bisa engklek ke sana. Permainan ini dimainkan dengan menggunakan potongan genting, di mana potongan genting itu dilempar, kemudian anak yang bermain itu engklek dengan satu kaki di kotak yang 2, baru menggunakan 2 kaki dengan istilah breg. Jadi klek breg itu di mana pertama engklek, kemudian breg 2 kaki, engklek 1 kaki, breg 2 kaki. Kemudian balik lagi mengambil genting yang dilemparkan ke kotak tadi dibawa keluar. Selanjutnya demikian sampai terakhir ke gunung, diambil dan dilempar ke depan. Setelah dilempar ke depan, baru anak yang bermain itu harus bisa menginjak genteng yang dilempar. Setelah dikena keinjak, baru dengan membelakangi dilemparkan genting itu dan harus masuk ke kotak yang mana saja. Nah, setelah masuk ke kotak itu, berarti anak tersebut mendapat bintang. Dan permainan ini tidak lepas kedisiplinan, konsekuensi tetap dijaga dan tetap dilaksanakan. Nilai permainan ini cukup bagus dan cukup sederhana, tidak menggunakan alat yang susah ataupun yang tidak ada. Alat-alat yang dipergunakan cukup banyak di tempat bermain atau di pekarangan.